Салем, достар. Чтобы быстро заговорить на казахском, нужно начинать изучать его правильно. Первым делом нужно начать с произношения специфических букв. Правильное произношение не менее важно, чем знание грамматики и большого словарного запаса. Многие об этом забывают. Начинаем мы с алфавита. Алфавит казахского языка составлен на основе кириллицы, поэтому название букв такое же, как и в русском, кроме 9 из них. Эти 9 специфические буквы. Слушайте, повторяйте. А, Г, Q, Н, О, Х, Еще раз. А, Г, Q, Н, О, Х, В составе казахского слова могут быть либо мягкие гласные либо твердые гласные о, Это называется сингармонизмом. Об этом будет следующее видео. Для начала запомните эти буквы, твердые буквы. А, О, мягкие, У, Сначала рассмотрим звук Е. Сейчас я вам прочитаю слова. Обратите внимание на произношение звука Е в середине слова. Без, кес, сен, мен, кеш, шеш, бер, жер, сес, тез, кем, шек, кей, бей, рет, кет, бель, кель, тенге. Звук Е всегда читается мягко. Со звуком Е буква Л читается как будто с мягким знаком. Давайте прочитаем пары слов и сами убедимся в этом. Ел, ель, сел, сель, бел, бель. Казахский звук Е в начале слова представляет собой дифтонг Е и произносится также Е. Еш, ем, ес, ет, егер. Звук Мягкий звук. Когда вы произносите данный звук, кончик языка прижимается к нижним зубам, язык продвигается вперед, спинка языка приподнимается. Слушайте и повторяйте за мной. Н, Р, Л, Эк, Эй, Ша, Ма, Жа, Р, Дам, Әже, сәт, әзіл, дәрігер, әдемі, жәрдем. Звук В отличие от русского, произносится тверже и очень кратко. Повторяйте за мной. Н, Р, О, С, И, З, Ш, М, Ж, Р, С, Б, Т. Звук между согласными произносится так кратко, что как бы и не произносится. Дын, мын, сын, сыл, дыл, шин, шит. Обратите внимание на разницу произношения русского и казахского Сыр, сыр, сын, сын, дым, дым, мы, мыс. Звук является мягкой разновидностью звука но кончик языка касается нижних зубов. Слушайте их, повторяйте за мной. Иш, эр, эл, эс, из, ш, л, ж, с, б, т, д. Так же, как звук между согласными произносится очень кратко. Мн, лк, тык,
сын, бір, тір, дк. Звук к. К сочетается только с твердыми гласными и встречается во всех позициях слова. И в начале, и в конце, и в середине. Звук К – глухой звук. При произнесении данного звука задняя часть языка смыкается с задней частью неба, после чего воздух мгновенно вырывается. Слушайте и повторяйте за мной. К, К, Ко, Ку, К, Кол, Так, Ак, Кыз, Ботка, Сурак. Звук Г. Звонкий звук. При произнесении данного звука задняя часть языка смыкается с задней частью неба, образуя щель, через которую выходит поток воздуха с участием голоса. Сочетается только с твердыми гласными. Повторяйте за мной. Га, ага, агай, тогай. Га, ага, сага, сагат. Га, ага, алга, балга. Га, ага, жага, жагала. Обратите внимание на разницу звука г и г. Га, ге, ган, ген, гар, гер, агар, игер, жорга, жерге. Г звучит тверже, а г звучит мягче. Звук Х. Когда вы произносите данный звук, голосовые связки сближаются, поток воздуха проходит стремительно, не встречая преград. В основном этот звук встречается в заимствованиях из восточных языков. Слушайте и повторяйте за мной. Жихаз, Хахарман, Айдахар, Гаухар. Звук Н образуется путем тесного соприкосновения задней части спинки языка с задним небом. Язычок опускается вниз, закрывая полость рта, а воздух проходит через нос. Слушайте и повторяйте за мной. Н, ан, ин, он, н, н, ан, тан, тин, сон, сын, сын. Yin, rang, ring, тун, тын, тын. Обратите внимание на разницу звуков Н и Н. Он, тон, тон, жон, жон, сон, сон, шон, шон, дон, дон, ен, ен, тин, тин, жен, жен, син, син, щен, щен, дин, дин. Звук О. Когда произносите этот звук, губы сильно вытягиваются вперед, а язык отодвигается назад. Звук твердый и произносится кратко. Повторяйте за мной. О, ор, он, от, ол, ок, уш, уя, уял, уят, уста, узак, усак, ушак, ку, бур, сур, жут, кут, тут, кулак. Звук является мягкой разновидностью О. Произносится мягко и кратко. Нужно учесть, что при произнесении этого звука кончик языка продвигается вперед, а губы выпячиваются меньше. Повторяйте за мной. Ыр, ын, үй, үз, үк, үш, сүз, күз, жүз, сүт, күт, күс, түс, гүл, түн, күй, күш, бүк,
Тык, быр. Даже если вам кажется, что звуки очень похожи, рекомендую практиковаться больше, потому что эти звуки отличаются друг от друга и могут дать словам разные значения. Например, он, мука, голос, ук, пойми, ык, измельчи, уж, лети, үш, три, кун, цена, күн, солнце и так далее. Жок, жик, куй, ки. Звук Когда произносите этот звук, кончик языка продвигается вперед, упирается в нижние зубы, а губы сильно выпячиваются. Ыр, ыт, өз, ын, өс, шö, кö, сö, жö, бö, тö, күл, күр, сөн, сөз, сөк, бөс. Звук О. В казахском звук О не подвергается изменениям. То есть как пишется, так и произносится. Слушайте, повторяйте за мной. Ол, ор, от, оз, он, ос, бол, кол, сол, сос, тос, бос, орал, отар, Костанай, Оспан, Олжас, Токаев. Звук У в казахском языке также является дифтонгом, то есть передает два звука. В зависимости от твердости и мягкости слов произносится либо твердо, либо мягко. Уак, уз, ул, уз, ук, елю, ету, егу, ену, есу. Звук И также является дифтонгом, то есть передает два звука. В зависимости от твердости слова и мягкости слова произносится либо мягко, либо твердо. Ый, кый, жиналыс, был, кыйын, жиды, ки, жиен, ине, киин, жие. Чтобы урок был максимально полезным, сегодня изучим школьные принадлежности. Оку куралдары. Сөмке, сөмке. Сенің сөмкең ауыр ма? Сенің сөмкең ауыр ма? Твоя сумка тяжелая? Ауыр, тяжелый. Я ауыр, да, тяжелая. Жоқ, жеңіл, нет, легкая. Сенің сөмкең жеңіл ме? Сенің сөмкең жеңіл ме? Твоя сумка легкая? Жоқ, ауыр, нет, тяжелая. Я жеңіл, да, легкая. Сенің сөмкеңде не бар? Сенің сөмкеңде не бар? Что в твоей сумке? Вы можете ответить: менің сөмкемде кітап бар. Кітап. Сенде неше кітап бар? Сколько у тебя книг? Сенде неше кітап бар? Сколько у тебя книг? Менде 6 кітап бар. У меня 6 книг. Менде 6 кітап бар. Кітапты оқиды. Кітапты оқиды. Книгу читают. Мен кітап оқыдым. Я читал книгу. Мен кітап оқыдым. Сен неше кітап оқыдың? Сен неше кітап оқыдың? Неше? Сколько? Сколько книг ты прочитал?
Мен көп кітап оқыдым. Мен көп кітап оқыдым. Я прочитал много книг. Көп, много. Дәптер, тетрадь. Сенде неше дәптер бар? Менде 12 дәптер бар. Сенде неше дәптер бар? Сколько у тебя тетрадей? Менде 12 дәптер бар. У меня 12 тетрадей. Дәптерге жазу жазады. Дәптерге жазу жазады. В тетрадь пишут. Мен дәптерге жазу жаздым. Қалам, ручка. Сенде қалам бар ма? Сенде қалам бар ма? У тебя есть ручка? Менде қалам бар. У меня есть ручка. Менде қалам жоқ. У меня нет ручки. Бар. Есть. Жоқ. Нет. Сенде неше қалам бар? Сколько у тебя ручек? Менде 4 қалам бар. У меня 4 ручки. Қаламмен жазу жазады. Ручкой пишут. Жазу жазу. Писать. Қаламмен жазу жазады. Қарындаш. Сенде қарындаш бар ма? У тебя есть карандаш? Менде қарындаш бар. Менде қарындаш жоқ. Бар. Есть. Жоқ. Нет. Сенде неше қарындаш бар? Сколько у тебя карандашей? Менде 2 қарындаш бар. У меня 2 карандаша. Қарындашпен сурет салады және сызу сызады. Қарындашпен сурет салады және сызу сызады. Сурет салу. Рисовать. Сызу чертить. Карандашом рисуют и чертят. Өшіргіш. Ластик. Өшіргіш не үшін керек? Не үшін керек? Для чего нужен? Өшіргіш не үшін керек? Для чего нужен ластик? Өшіргіш қатені өшіру үшін керек. Ластик нужен для того, чтобы стереть ошибки. Өшіргіш қатені өшіру үшін керек. Қате. Ошибка. Мен қатемді өшіргішпен өшірдім. Я стер свою ошибку ластиком. Түрлі түсті қарындаштар. Давайте повторим еще раз. Түрлі түсті қарындаштар. Цветные карандаши. Түрлі түсті қарындаштар не үшін керек? Для чего нужны цветные карандаши? Суретті әр түрлі түске бояу үшін керек. Суретті әр түрлі түске бояу үшін керек. Чтобы разрисовать рисунок разными красками. Әр түрлі, разный. Түс, цвет. Бояу, красить. Мен суретті түрлі түсті қарындаштармен боядым. Мен суретті түрлі түсті қарындаштармен боядым. Давайте напишем в комментариях перевод этого предложения. Попробуйте перевести. Желім, клей. Желім не үшін керек? Для чего нужен клей? Қағазды жабыстыру үшін керек. Қағазды жабыстыру үшін керек. Чтобы клеить бумагу. Жабыстыру. Клеить. Мен желіммен гүлді жабыстырдым. Я наклеил цветочек клеем. Қайшы, ножницы. Қайшы не үшін керек? Для чего нужны ножницы? Қағазды қию үшін керек. Қағазды қию үшін керек. Қию, резать. Чтобы резать бумагу. Мен қайшымен әдемі қағаздарды қидым. Мен қайшымен әдемі қағаздарды қидым. Попробуйте это предложение тоже перевести в комментариях. Уштағыш.
Точилка. Ұштағыш не үшін керек? Қарындашты ұштау үшін керек. Чтобы точить карандаш. Мен ұштағышпен қарындашты ұштадым. Мен ұштағышпен қарындашты ұштадым. Давайте повторим, қайталайық. Сенің сөмкең ауыр ма? Ауыр, тяжелый. Сенің сөмкең жеңіл ме? Жеңіл, легкий. Иә, ауыр. Жоқ, жеңіл. Сенің сөмкеңде не бар? Менің сөмкемде кітап, қалам, дәптер, қарындаш бар. Сенде неше кітап бар? Менде 6 кітап бар. Неше, сколько? Өшіргіш не үшін керек? Не үшін керек? Для чего нужен? Өшіргіш қатені өшіру үшін керек. И в заключение я вам даю домашнее задание. Үй тапсырмасы. Напишите мягкие и твердые слова в разные столбцы. Надеюсь, вам урок понравился. Подпишитесь, чтобы не пропустить следующие уроки, и ставьте лайки. Увидимся в следующих уроках. Көріскенше!